Revey in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sport. Byenveni pour swiv. Esperon ki ou'n pas en bon lafet travayer e ki ou aprezan pe met pare pour repran travay demen. Me antretan, lo kote sport, Sesel in fini avek selman trwa meday lor dan 11yenm Zwe CJSOI ki ti pe fer Djibouti e ki regroup bann zenn dan larezyon. Prosen Zwe CJSOI pou fer Moris an 2021 e delegasyon Sesel ki ti pe partisip dan 11yenm Zwe ti retourn dan pei yer swar. Georges François ti rankontre zot lo zot larive. Sete lo vol spesyal Air Seychelles ki delegasyon Sesel kot sa rankont Zwe CJSOI ti retourn dan pei. En dernyen portre souvenir sorti kot bann zenn pour demontre zot lakontantman anver avyon Air Seychelles. Dan larantre Airport International, sete bann zofisye Minister Sport, parmi Chairman Board NSC Eddie Micock. Akote sa moman pour remersye sa bann zenn atlet pour zot lakonplisman, Konsey Spesyal Minister Sport Jean Larry ti annan mo remersiman sorti kot Prezidan Danny Faure, ki'n dir avek sa bann zenn atlet, Sesel i fyer de zot e zot zefor i merit kouronn zot sikse. Sirman parmi tou sa bann zenn atlet ki dan en fason ou en lot in fer lafyerte pour Sesel e zot in fer zot mye, me de parmi ki'n donn en performans remarkab kot sa rankont ki regroup bann zenn, i atlet sorti dan atletik Denzel Adam, medaye lor dan 100 ek 200 met. En rev ki'n vin vre pour mwan depi pti pti menm. Mon anvi kontinyen parey mon papa. La mon anmenn de meday lor. Vreman satisfe. Sa zenn atlet pe aprezan target donn en bon performans dan konpetisyon zenn lo nivo Lafrik. Alor, mon pe kontinyen akonplir mon target ki mon anvi, high-end, e annan ankor African Youth ki mon anvi akonplir en bon keksoz ankor pour Sesel, pour fer mon fanmir fyer. Lot bon performans kot sa 11yenm rankont Zwe CJSOI, sa ti al pour Caleb Vadivelo, ankor dan atletik, medaye lor dan 400 met. Vreman kontan mwan menm, pa ekspekte. E mon ti pe target pour mon ganny en silver, mon pa'n ekspekte sa lor mwan menm. Mon ti vini, mon taye. Pa konnen, mon ti pe target par African Youth. Mon kapab ale, mon try mon best laba. Byen kontan. An deor Airport International Sesel, Lendi swar, plizyer paran ek bann pros sa bann zenn atlet, zot osi zot ti'n vin partaz lazwa e reisi bann atlet Seselwa kot sa 11yenm rankont Zwe CJSOI ki ti pe fer Djibouti. Pour lantouraz Denzel Adam, sirtou son manman Betty Adam, i krwar ki son garson i pa'n zis fer fyer Sesel, me osi son fanmir Adam. Ozordi mon santi mwan tre zwaye, mon byen kontan ki mon Kreater in donn mwan en zanfan si talante. Mon pa kapab eksplik mon lazwa. Pour Denzel, deza bokou pe get li konman i pe mars en pti pe dan lepa son papa Joseph Adam, medaye lor dan katriyenm rankont Zwe de Zil ki ti fer Sesel an 93. Definitely Denzel, mon asire i pou swiv dan lepa son papa ki son coach an menm tan. Mon remersi tou bann fanmir, tou bann zanmi, tou sa bann dimoun ki'n siport nou dan en fason ou en lot. Pour manman Caleb, Vivienne Vadivelo, i krwar ki son garson pe mars dan son lepa, vi ki li osi kontan taye, sirtou bann gran distans, alor i krwar ki la Caleb pe osi konmans vin sa atlet prometan ladan gran distans. Kan mon ti tann sa, mon ti vreman enpresyonnen, mon ti vreman kontan. In premye meday lor, li ki ti anmennen pour Sesel, so ti en vreman lazwa pour lafanmir. Ou fer li mars en pti pe dan ou lepa la? Mon krwar i pou pran mon lepa, wi. Donk, nou a dir felisitasyon Denzel avek Caleb pour zot bon performans pandan sa Zwe CJSOI, e felisitasyon osi pour bann lezot atlet ki'n donn zot mye pour Sesel. E Aksyon Sports i kontinyen sa semenn avek bann match basketball ek foutbol. Zisteman, lo kote basketball, Zedi pou annan dezyenm semifinal pour bann fanm dan kad tournwa Curtain Raiser. Sa match pou ant Hot Shots ek B-Challenge e i pou konmans apartir 5h45 Palais des Sports. Tandis ki lo kote foutbol, demen pou annan de match lig dezyenm divizyon. Dabor 5h30, seleksyon anba 19 an pou zwe kont St John Bosco e pou swiv 7h30 avek match ant Perseverance ek St Francis. Sa de match pou zwe Stad Linite. Komite Olenpik Spesyal pe lans lapel e ankouraz paran ki annan zanfan avek dezabilite pour les zot zanfan partisip dan bann aktivite ki zot organize pandan lannen. Resaman, zot ti organiz en lazournen sports Grand Anse Praslin, kot ti annan partisipasyon bann atlet sorti Mahé, Praslin ek La Digue, ki ti enkli en group zanfan ki napa dezabilite. Nou zournalis lo Praslin, Jerry Sinon, ek cameraman Robin Savy ti swiv sa lazournen e zot annan sa reportaz. Misyon Olenpik Spesyal se pour antrennen toudilon lannen. Sa komite i dir ki sa i dan zot plan stratezik 2016-2020, e pour sa lannen zot bezwen annan omwen 20 konpetisyon. En Sanmdi bomaten devan Sant Kominoter Grand Anse Praslin, foutbol ti lo progranm, kot bann zwer ti pe donn zot maksimonm pour zot lekip, parey Bernard Larue sorti dan lekip Family. Mon lekip Family in sorti, in fer ase byen. In fer byen. E zot in skor gol? Wi, nou'n skor gol. Nou de trwa gol. E zisteman, ki mannyer ou war partisipasyon bann atlet ozordi? Partisipasyon atlet depi ler nou'n sorti Mahé bomaten, nou'n ale ase normal, nou'n war Praslin La Digue, avek Praslin La Digue, Mahé, tousala ansanm, byen partisipe, ki mannyer nou pe fer. Ziska ler nou lazournen taler pou terminen. OK. E zisteman, ki lapel ou annan pour avek bann lezot ki pa'n vini ozordi? Mon demann bann paran, fer bann manrmay vini, vin zwenn sa Jeux Olympiques, Praslin, Mahé, vin zwenn tou le dimans nou stadium, vini, fer manrmay vini, pa kit dan lakour. Bann madanm e bann fiy, zot ti pe zwe bocce. I fer 27 an depi ki Vincent Cedras pe travay avek zanfan ki annan dezabilite entelektyel lo Mahé, apre in vin lo Praslin. I dir pli gro defi se pour mobiliz bann zanfan lo Praslin. Mon pa pe blanm manrmay, pa plis paran. Akoz zot pa pe pare pour les manrmay desann. Zour nou parti, i plen. Me zour nou dir nou training, ou pa pe ganny manrmay. Zisteman, ki mesaz ou annan pour sa bann paran? Wi, eski mon anvi dir bann paran, ozordi ti en sans. Ou konnen nou ti annan sa gro delegasyon ki'n desann, ti en sans pour zot anmenn bann manrmay la, pour zot montre zot skill, akoz kan zot annan dezabilite, zot annan abilite, zot annan keksoz ki zot kapab fer. E pandan sa lannen, sa ki nou fer ozordi, se akoz annan diferan kantite konpetisyon pe vini. E mwan toultan mon ensiste ki Inner Island, Praslin, La Digue, i annan en manrmay at least ki reprezant Sesel sak fwa bann games ki ganny fer. E sa mon krwar depi ler nou vini, i mars, ti mars normal. Me zis nou problenm se manrmay pa pe vin train. E si manrmay pa vini, definitivman, zot pa pe ganny sa sans ale. E kot i arive, sak fwa dan bann meeting, ou tann bann paran dir dezable pa pe fer nanryen. Nou pe fer kantite keksoz pour dezable. Selman zis paran pa le tir manrmay dan lakaz pour anmennen. Prezan nou war, nou letan ou vini, ou war plis coach ki atlet. Ou konnen? Be i dezapwentan, be selman, well, nou pe try. La parey ozordi. Napa manrmay Baie Ste Anne. Baie Ste Anne, nou'n enform zot pour dir pandan sa konpetisyon, be napa, i annan senk manrmay Grand Anse ki'n vini. Be ki mannyer Mahé i kapab mobiliz en gran group zanfan pour mont Praslin? So nou'n konmans ozordi avek Praslin, kot nou annan partisipasyon de atlet sorti La Digue, senk sorti Praslin, e apepre 31 sorti Mahé, plis en group zanfan ki napa dezabilite, me zot vin konman unified, akoz Special Olympics pe dir ki nou bezwen enkli bann dimoun ki normal, ek bann dimoun ki annan dezabilite entelektyel pour zwe ansanm, pour fer dimoun aware ki sa bann zanfan zot osi, zot annan en lavi, zot imen e zot kapab zwe ek lezot dimoun osi. Pour ou kapab ganny sa group, mon ale ankourazan, ki mannyer ou fer? Jerry, then again, nou train. Nou train tou le Dimans. Eksepte letan i annan lafet ouswa public holiday, nou dir manrmay pa bezwen vini. Me si nou ekout zot menm, tou le Dimans nou pou lo laplenn. Me unfortunately, mon pou dir, kot nou ti annan apepre 200, 300 zanfan oparavan, nou'n perdi. Pour en rezon ou lot, akoz paran pe dir, a, nou bann piti pa ganny swazir pour al deor, nou bann piti pa isi, pa laba. Me pour mwan, sport i pa zis pour al deor. Sport i pour lasante. E pour sa bann manrmay ki annan dezabilite, mon krwar lasante i zot priyorite. Alor, so, i pa vedir ki nou bezwen al deor, la parey ozordi nou annan bann konpetisyon isi, manrmay i ganny sa sans. Nou pou annan Jeux des Îles, mon krwar ki pe come up, e zanfan pou ganny sans, petet pandan pou ganny swazir. Lannen prosenn, nou annan International Games Abu Dhabi, e menm si nou group pa gro, nou ganny zis kat pour nou al avek, nou bezwen train sa bann manrmay. Akoz si nou pa train zot, ki zot pou al fer dan International Games? Zot pa pou kapab fer nanryen. Unless zot turn up, zot vin practice, zot vin train, it's only then ki zot kapab ganny swazir pour zot al deor. Donk, lapel la pour bann paran ki annan bann zanfan avek dezabilite, pa ezite, anmenn zot bann zanfan kot bann diferan sesyon lantrennman. Mersi pour swiv sa enn e gard randevou demen menm ler pour plis aktyalite sportif.